Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Уахьчӏва хӏнатрагӏв хабар нашхъей акӏла хӏалагитӏ. Октябрь 12 зыхьыз бергьльыз ауысагӏв гвымчӏва Иуан Гӏалиса Къвмал йпа адуней йхӏваджьтӏ. Ауи ахабар нашхъей йазгӏаз зымгӏва ргвы йыцӏалтӏ. Иуан Гӏалиса Пушкин Александр йтурыхква ратакӏра швабыж йгӏайыдахӏвуан, апхьагӏвчвагьи швабыжта йыргвапхун. Гӏалиса анцӏрала дыздыруаз зымгӏвагьи ргвы дгӏатахуштӏ. Иуан Гӏалиса йымщтахь мшыкӏ гьымцӏыскӏва адуней йхӏваджьтӏ зыхьыз бергьльу апхьахьа, акъральыгӏва йгьи аполитика уысанкъвгагӏв, аюридическа наукаква рдоктор, Абаза-абхъаз уагӏахъа радуней ассоциация сквш 20 йапрезидентыз Шамба Тарас Мирон йпа. Ауи хӏайщчва апсыуаква йырхъазымкӏва абаза уагӏахъа хӏыхъазлагьи лдзагӏара дупӏ. Шамба Тарас йыхьыз анцӏрала хӏуагӏахъа атурых йгӏалахуштӏ. Йагӏвсыз асабша Абаза район йаланакӏуа Къвбина кыт апны абышта айсра ду фырра гӏазырбауата йайсыз хӏхьаквлагӏв Дагвжвей Пётр Хӏаджьумар йпа дъабзазуз атдзы апны ачвахъабага гъвы йзыгӏахъырттӏ. Акыт ахӏбачва рсовети айсра ветеранква рсовети рщаквыргылрала ари атшын абышта айсра ду хъацӏара гӏазырбауата йайсыз, Къвбина Локӏ дъабзазагӏв Дагвжвей Пётр Хӏаджьумар йпа йчвахъабага син агӏахътӏра акӏвдыршатӏ. Йапхъахауата ажва йырттӏ акыт ахъада Апса Расул. Расул Хӏасана йпа ачвахъабага син агӏахътӏрала адепутатква рщаквыргылра йгӏайззаз асасчва дрызгӏапхьатӏ. Йащтагӏайуата Ашвъа Пётр йпахӏба Владимир йнапӏыцӏайцӏатӏ. Ачвахъабага гъвы гӏахъыртӏытӏ Дагвжвей Рауф Алимырза йпи Пётр Хӏаджьумар йпа йпхӏа лпхӏа Регини. Ари йащтагӏайуата Къвбина кыт амаджгьыт аимам Альбот Нурмухӏаммад Хӏаджь йгӏайззаз духӏа гӏардирахвтӏ. Ауи амщтахь ажва йымата дгӏачважватӏ Къарча-Черкес Республика аправительство адепутат Быджь Исмель. Сегодня не только вспоминаем имя уважаемого нашего земляка Петра Хаджи-Умаровича Дагужиева. И с сегодняшнего дня, благодаря сельскому совету, благодаря совету старейшин и ветеранов наших, благодаря их мудрости среди нас будет ежедневно, ежечасно, ежеминутно Пётр Хаджи-Умарович. Если таких мероприятий, таких действий наших не будет. И сегодня я семье хотел бы передать фотографии с историей. Отец Петра Хаджи-Умаровича, Хаджи-Умар Дагужиев, закончил медресе и среди своих земляков, которые учились вместе с ним. Хӏкъральла тгӏачвакӏгьи йгьгӏанымхазапӏ абышта айсра ду ахьшвашвара гӏаздымсылыз. Дагвжвей Пётр Хӏаджьумар йпа Аркъапщ 1941-хауа асквш уагӏалагата аартиллерия полк дакомандирын. Айсра дуква рпны йгьи хӏагъачва ргӏагвыквсраква рагӏан Дагвжвей Пётр хъацӏари фырри гӏайырбауата дшайсыз йауацӏыхта ажурналист Чкӏала Георгий йанйыргӏалыз акнига «Подвиги героев Абазашты» апны йаныпӏ. Айачӏва къапщ орден гӏазквнадыргаз хӏхьаквлагӏв Дагвжвей Пётр ари атшын йгӏачважваз зымгӏва ажвапхъала дгӏаргвалашвахтӏ. Гӏвычӏвгӏвысагӏарати гвыбзыгъарати йынкъвигуз йгӏаквчважватӏ. Йгӏвычӏвгӏвысагӏарала гьгӏахвтӏ, йуысхрала гьгӏахвтӏ, дгӏвычӏвгӏвыс нархъан. Хӏыбызшвала ухӏвуштӏ. Ажважвта хӏымапӏ, дасу щтата гӏанижьуа акӏвпӏ зларгвалашвахуа. Щта пшдза гӏанижьтӏ, Тхӏачва хайыр йгӏазатӏ. Айсра лгата Дагвжвей Пётр Ицри кыт дангӏахъынхӏвых апхьарта пычӏв классква рыпхьагӏвта сквш къом дынхатӏ. Ауи йрыпхьакваз йрыуапӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Щабзыхва Лариса, ажурналист Къвмыкъв Хаджьат, Абаза район администрация ахъада йуысква зырцауа Архагъ Къвырман. Араъа апны Къвырман йхӏватӏ ауи апхьарта ажва апны хӏанапхьуз асхъан, саргьи йыздырхитӏ ауи азаман, Хаджьат абар хӏалачважвитӏ. Зымгӏвагьи хӏарыпхьагӏвчва ауаъа апхьарта йангӏацӏала асхъан урышв бызшва ъалырмдыруаз ахъазла урышв бызшвала швчважва рхӏвун. Ауи азаджв хӏыбызшвала швчважва йхӏвунта, Акласс хӏангӏаджвылцӏра асхъан амаль йамамкӏва урышв ажвакӏ гьгӏахӏшӏымцӏуазтӏ. Дгӏабарыквын, маджьанрагьи датшагьи йхӏхъаштылуанта хӏгӏашӏасуанта хӏгылуан, ауаса акӏвын апхъа йшаъаз. Швабыжта йгвасрапӏ уахьчӏвала абазаква абышта айсра ду йалата, йайсыта йгӏахъынхӏвыхыз заджвгьи адуней дъаквхым. Ауаса азаман хӏгьзапшӏагылуам. Адуней йыквхамазтынгьи айгӏайра хӏзыгӏатызгаз, амамыр хӏзыгӏазхчыз айсыгӏвчва афырква зымгӏва анцӏралагьи хӏгвква йгьи хӏхъмаштылра йалазлуштӏ. Угвалашвара ахъаз аучӏваз духъаштылра атахъыпӏ, хӏабазагьи дгьсхъмаштылтӏ. Дынйхӏваща Расул Гамзатов: ни разу не вспомнил того, кого любил, потому что ни разу его не забыл, урышвла. Ауи звучать шачпу хӏаба ражвата йырхӏваз зымгӏва йыквнагитӏ. Гӏвычӏвгӏвысата йрылаз зымгӏва йгӏачважвуз йаквчважватӏ. Дшарыпхьагӏвыз, бзирата йчпаквуз, наказатагьи йыквын йчпуз, йкачкӏваз ацӏйаква, асабиква щта жизнь ауат йрыквйыргӏапстӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш йгьи хӏреклама швапшырныс швылшуштӏ. Ауат рымщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уачӏвы щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара градус 23-ла йхъалуаштӏ, ауахъ 19 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара квтанайта градус 24-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 17 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша ласыра квтанайта 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 23 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 17 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 градускӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Щарда мцӏуата хӏнатраква рпны йгӏахӏырбахьатӏ Нартсана, Кисловодск къала апны абазаква йырзынарху акультура квта шыруыхвауа. Ауи ауыс ззынадзаз, ужвыгьи чпачӏвыта йаъу хӏсюжет швабанардыруаштӏ. Къарча-Черкес Республика ауацӏа абаза кытква 13 йнадзитӏ. Кавминвод гвып йаланакӏуа абазаква 500 тгӏачвакӏ йахъанацауата йтапӏ. Ауи кыт бзикӏ аъара йнадзитӏ. Йаргьи ауи акӏвзапӏ Нартсана къала апны абаза культура квта гӏаныршарала азцӏгӏара згӏагылыз. Ауыс гӏаджвыквызцӏаз ргвыгъарала, араъа йаъазлуштӏ абазаква хӏтурых йгӏаквчважвауа амузей, асасырта, абаза рызкъква ъарчпауа амацӏауырта, йапшым анйараква рпны йгӏадрысабапуаш асцена, йгӏадзынгылуа абанпара, хӏыбызшви акультури йъазырбжьуш апещква, ауасамца. Кисловодск апны 2600 человек абазата йтапӏ. Асабиква йапхьауа 150 человек тапӏ. Араъа зымгӏвагьи хӏайщчвапӏ, ари хӏчпауа зымгӏва Кисловодск абазаква хӏва йгьхӏчпум. Йззыхӏчпауа абазаква зымгӏва Россия йту рыхъазапӏ йззыхӏчпауа. Йстахъын йыргвырнгӏвырныс, йстахъын тӏакӏв йгӏацӏагалырныс ари ауыс йхӏчпауа. Йззыхӏчпауа, йатасхӏвахитӏ, йззыхӏчпауа асабиква ракӏвпӏта, асабиква уже йгӏадзынгылуа рыбызшва шдымрыдзуаш, хабзакӏ шрымазлуш, ахӏбара-айцӏбара шрымазлуш, сидрума, ауи ахъазапӏ зымгӏва хӏыззахъвауа. Мачӏдзинакӏ возможность аъазтын йыргвынгӏвыта, хӏуагӏахъа зымгӏва йыргвынгӏвыта, хӏацӏагылта йхӏчпазарквын швабыж йбзихарын. Араъа йгӏанамгуа гьаъам хӏва, ари Кисловодск, ари Нартсана уагӏа щарда гӏатанагитӏ щта, Россия шабгу йауата. Ауи йгьырбуштӏ абазаква йрымгӏаныз, абазаква йшхӏыдгьылыз, ауыгьи зымгӏва йднардыруаштӏ ауи. Ауи швабыжта хвду азыхӏчпитӏ хӏа. Йазхъахӏцӏитӏ Кавминвод йту абазаква ргӏаджвыквцӏара пшдза дахӏврала йшахъвдаквырщтуаш. Ли Зауыр, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Нартсана йруыхву абаза культура квта йазынархуа репортаж рыцӏа йауацӏыхта хӏнатраква рпны йгӏахӏырбуштӏ. Адуней йгӏаквылтӏ афилология наукаква рдоктор Чкӏала Пётр «Абазинские писатели» хӏва йазхьзу йхпахауа йкнига. Апрофессор Чкӏала Пётр Лагъь Кавказла йхъазымкӏва Россия ауацӏала зыхьыз бергьльу апхьахьаква дрыуапӏ. Алитература дыррагӏв гвымчӏва рхъвыхра нхарата 200 райхӏа гӏацӏищтхьатӏ. Ауат йрыуапӏ амонографияква, апхьагаква, астуденткви арыпхьагӏвчви йхӏаракӏу апхьартаква рпны йгӏадрысабапуа апрограммакви агӏвыракви. «Алашара» жвлара адкӏылара анхагӏвчва йалырхыз апрограмма апкъ йтата Чкӏала Пётр «Абазинские писатели» зхьзу йкнига щардамцӏуата адуней йгӏаквылтӏ. Ауи апхьахьа дыздынхалта йызлайырхӏаз йхпахауа гӏацӏщтрапӏ. Хабар шгаз апшта Чкӏала Петя йрыхӏазырыз акнига «Абаза гӏвгӏвчва» гӏацӏцӏтӏ ужвы шӏыцта. Ауи йапхъахауата асквш 1991 агӏан Москва апны Урчыкъва Мурадин йгӏвыра гӏацӏщтрата агент апны йапхъахауата йгӏацӏцӏтӏ. Ауи амщтахь 10 сквша анцӏы йгӏайыршӏыцхын йаныз йара-йара йгӏацӏищттӏ. Ужвы ари йхынхауата йгӏацӏцӏитӏ. Ауи агӏвангьи ауаъа йаншвалыз агӏвра зъачӏвагӏата йаланхаквуз, Союз писателей, агӏвчва радкӏылара йалакваз хӏыгӏвгӏвчва ракӏвын абаза бызшвала йгӏвуаз. Ужвы ари йхпахауата йрыхӏазырыз рыцӏа йауацӏыхпӏ, ауи «Алашара» жвлара адкӏылара наукала апрограмма апкъ йтата йгӏацӏцӏтӏ. Араъа ауи абаза гӏвгӏвчва, абаза бызшвала йгӏвуаз, агӏвгӏвчва радкӏылара йалаз йырхъазымкӏва, агӏвгӏвчва радкӏылара йаламкӏва книга гӏацӏызщтквазгьи ншвалтӏ, урышв бызшвала йгӏвуа абазаква, ауатгьи ншвалтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи книга злахъайтӏуа йауацӏыхта абаза литература шщаквгылуаз атурых, ауи дгӏаквчважвитӏ. Йцӏыхъвахауата ари шӏыцрата йалу араъа библиография ду ацпӏ акнига. Ауаъа йалашватӏ ауи агӏвгӏвчва дара ргӏвыраква, ркнигаква йырхъазымкӏва, дара йгӏарыквчважвауа гӏвыраква йырхъазымкӏва, абазаква йырзынархата гӏвырата йгӏацӏцӏыз зымгӏва, йауыз зымгӏва йдыруата. Ауи абаза уарадква разкӏраква ракӏвызтӏ, алокӏква разкӏраква ракӏвызтӏ, сидрума, абазаква ртурых йгӏаквчважвауа акӏвызтӏ, хӏкультура, хӏцӏасквагьи абауатква, ауи апш йапшым анархара змакву ажварквагьи хъагьи, ауат библиографията кӏьыда-кӏьыдата йазикӏкӏын, ауатгьи ацпӏ. Уахьчӏва зунашва хӏчпаз акнига йызнапӏыцӏашвалакӏгьи йымаджьащахъвата дшапхьуш кьангьаш гьгӏазыгӏгуам. Лизаур, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Асабигӏзарта йцауа асабичкӏвынква хӏыбызшва црила йшчважвуш, ауи ардырра шрымаджьащахъвазлуш йащтата Псыжв кыт «Алашара» асабигӏзарта аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида лмурадла адидактика хъвмарраква адуней йгӏаквылтӏ. Йгӏадзынгылуа асабичкӏвынква хӏыбызшвала йшымчважвауа, аурышв бызшва рыцӏа тшадыркӏылуа абаргвыра уахьчӏвала ахӏбачва ргвы азакъвпӏуата йаъапӏ. Хӏбзазара йаквхаз асабиква хъызхуа ателевизорква, ателефонква, йапшым ахъвмарраква зымгӏва урышв бызшвала йбыжьгитӏ. Ацӏайгьи урышв бызшвала йапхъахауа йажваква быжьыргауа далагитӏ. Асабигӏзарта йцауа ахвыцква рбжьара сахӏатква джьащахъвата йгьи сабап рылата йшакӏвшалуш дащтата «Алашара» асабигӏзарта аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида аунагӏва пкъыгӏваква рсурат йгьи ауат рыхьызква зну адидактика хъвмарра агӏацӏщтра мурад лчпатӏ. Абар гвыргъьарапӏ адидактика хъвмарщаква абаза бызшвала адуней йгӏаквылтӏ. Ари ауыс шаъу ауи акӏвпӏ: асаби згӏвадара хчара асабигӏзарта апны йапхъахауата йхӏыргылитӏ. Ауи хӏзынхауа методикаква щардапӏ. Адидактика хъвмарща сгӏарпшын асабиква рыцӏа йыргвапхитӏ. Ауаса абаза бызшвала йгӏвыта йызланхуш ашӏаква мачӏпӏ йхӏыму. Абаза район гӏаншищтара программа ргӏвытӏ абаза бызшвала узланхуш, арыпхьагӏвчва дасу йазикӏкӏыз дызланхуз йаншвалызтынгьи, журналызтынгьи, абауаса обмениваться хӏчпауата мгӏва хӏыквырцӏатӏ, хӏдыргвышхвитӏ арайон. Швынха абызшва тшауацӏназрыхуаш, абызшва зрыпшдзуш, йгӏазхчуш, ауи апш унхаща апны йгӏаудагӏвта бзита йуымакву, ауат рыцӏа аджв-аджв йхӏырбаныс ахъазлакӏ йгӏацӏырщныс, мгӏва йыквырцӏаныс, тшаназхӏкӏкӏрагӏан хӏгӏаквчважваныс, абауаса мгӏва хӏыквырцӏитӏ. Сквш бзидздза арыпхьара йгьи агӏзарабжьара ачӏвагӏала йынхата, ауи ауысла пышва зыму Ачбокъва Зурида адидактика хъвмарра шаъазлуш лынхараквакӏ Алашара жвлара адкӏылара абызшва хъвшара аунашвачпагӏв Джьандар Мурат йанилырбаз ари ауысла грант шылгӏвуаш даквйыргвышхватӏ. Ари асаби гӏзарта хӏзлахъвмаруаз напӏлачпарата йхӏымаз, йсчпаз азгӏвадара ахчара йаквыргӏапста адидактика хъвмарща Алашара ажвлара адкӏылара апны агрант салалтӏ. Ауаса агрант салалын Джандар Муратгьи дгӏайтӏ, дапшын, йгвапхадзатӏ, ари йачӏв бзи йалахъвмаруа, архьаратгьи йырдырзарквын йауашын йхӏва, абауаса йгӏацӏырщттӏ. Гӏвба йнадзитӏта йапшымкӏва, 150 йнадзитӏ ани апшгьи арахь ари апшгьи. Ауаса Аллахӏ дизыразханыс стахъыпӏ апрезидент Муса Хабаль-ипа, швабыжта абаза уагӏа рыхъазла хвыцкӏ зчпуш зынламкӏва дгӏайыцӏагылитӏ. Ари ауагӏа йрыхъвапӏ хӏва, асабиква йрыхъвапӏ хӏва угвы бзира тазтын, йуыцимкӏуашта дгьаъам. Йалахӏ йгвы йту йгӏайыдахӏвата, йзгӏвадара багъьата щарда дуней дыквырзла. Ужвы ари йджьащахъву ахъвмаргаква асабиква рбжьара апны йгӏадрысабапитӏ, даргьи ауи швабыж йрымагӏальаматпӏ. Псыжв кыт асабигӏзарта Алашара йахъазымкӏва адидактика хъвмаргаква арахьарат абаза кытква рсабигӏзартаквагьи йырзыргатӏ. Хӏгвыгъитӏ, ари ахъвмарга йгӏадзынгылуа асабичкӏвынква хӏыбызшвала цкьадзата йчважвауа йамчпузтынгьи ажваквакӏ абаза бызшвала йшырдыруаш, йшбыжьдыргуш йацхърагӏарныс. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏаргитӏ. Анкъвакъвра хъвмарра «Умники и умницы» амщтахь абаза бызшвала анатра нахӏырдзахуаштӏ. Бзила, йащтагӏайуа пщашадза.